Perpulungen Tuhan, seh ka me kita paksana mpelajari bahan Pekan Kebaktin Keluarga berngi si pepituken, tah pe berngi si terakhir, ibuat i bas Lukas bindu 2 ayat 8 seh ayat 20. Kuogeken bagenda katana. Permakan-permakan ras malekat-malekat. I bas daerah e lit piga-piga kalak permakan, sangana ngiani asuh-asuhen imbal-mbal. Rempet tedis sekalak malekat Tuhan i lebe-lebe permakan ndai, janah terang si rehna i bas Tuhan nari ersinalsal ku sekelewetna. Mbiar kal permakan-permakan e. Tapi nina malekat man bana, "Ola mbiar. Aku reh maba berita si meriah, si mereken keriahen si mbelin man kerina manusia. Sendah i kuta Daud enggo tubuh Juru Selamat man bandu, e me Kristus Tuhan, si jadi tanda kari man bandu e me: Idapetindu kari anak-anak ibaluti alu uis, medem i bas pelangkah." Rempet teridah nterem malekat sanga tedis surga, malekat surga tedis ras malekat si ndai dingen rende muji Dibata. "Terpujilah Dibata i bas surga si meganjangna, janah damai i doni man manusia si ngena atena." Kenca malekat-malekat mulih ku surga, nina permakan sapih-sapih ia, "Ota lawes kita ku Betlehem, ngenehen kejadin si lit i je, bagi ikataken malekat Tuhan ndai man banta." E maka pedas-pedas berkat permakan ndai, janah idapetina Maria ras Jusup, dingen idahna pe anak e medem i bas pelangkah. Asum permakan-permakan ngidah anak e, iturikenna man Jusup ras Maria kai si enggo ikataken malekat man bana kerna anak e. Jenari iturikenna pe man kalak si deban, janah kemamangen kerina kalak si megi berita si ikataken permakan e. Tapi rukur Maria kerna erti kata e, janah ibunikenna i bas ukurna. Jenari mulih permakan-permakan, janahna rende muji Tuhan, sebab kerina si enggo ibegina ras idahna payo bagi si ikataken malekat ndai man bana. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, tema si enggo isikapken gerejanta, e me kap, jabu si maba berita si meriah. Enda jadi ending atau jadi penutup bahan Pekan Kebaktin Keluarganta i bas tahun enda. Jadi, enggo iterangken kerina kai-kai saja rencana-rencana Dibata si man dahinken jabu-jabu kalak si erkiniteken. E maka ibahan i bas ending enda Missio Dei. Endam endingna jabu si ndalanken sura-sura Dibata, si maba misi Dibata bage. Si maba rancangen Dibata ku bas doni enda, bali ras malekat maba misi i bas Dibata nari, nuriken berita kerna ketubuhen Yesus Kristus. Jadi, situhuna jabu-jabu adalah alat ntah pe gereja si ipake Dibata meneruskan misi ilahi, missio Dei, misi keselamatan. Kira-kira. Jadi, adi sidah bas teks enda, misi si ibereken, si baba malaikat adalah misi keselamatan. Ayat 11, "Sendah i kuta Daud enggo tubuh man bandu Juru Selamat." Kan inilah berita si meriah itu, kan? Enggo tubuh man bandu Juru Selamat. Ini intinya berita si meriah dan ini inti dari tema kita malam si perpudi enda. Jadi jabu bermisi untuk keselamatan kerina bangsa, kerina manusia. Itulah rancangannya, itulah endingnya, itulah puncaknya bage. Apapun yang kita lakukan di semua rancangan-rancangan tiap warina, itu tujuannya semua untuk misi keselamatan. Keselamatan bagi kita, keselamatan bagi orang lain. Tujuanna, inti tujuanna. Nah, kekelengen Tuhan, arah kai si ilakoken permakan enda ndai, dat kita situhuna pengajaren-pengajaren inti si sendalanen ras erberita si meriah bagi si kataken teks enda. Ada pengajaren yang perlu kita pelajari, adi ateta erberita, adi ngerana kita kerna erberita. Aku dat aku empat hal. Si pertama, jabu si erberita atau kalak si erberita la banci lang diawali oleh pengalaman perjumpaan dengan Tuhan, seperti permakan bertemu dengan malaikat. Itu adalah awal dari semuanya. Nah, jadi sulit kayaknya kalau kita belum ada pengalaman dengan Tuhan. Apalah yang mau kita beritakan pun, kalau kita belum punya pengalaman manis atau belum punya pengalaman meriah ras Dibata, kita mau bilang apa? Ini kan erberita si meriah. Emang meriah pengalaman kita sama Tuhan? Adi siidah permakan enda ndai, iya, meriah. Erkiteken idahna langsung berita e, langsung malaikat e, ersurak-surak rende-rende arah lebena, tiba-tiba terang dan sebagainya. Ada pengalaman-pengalaman si berbentuk penguatan iman i bas diri permakan enda ndai. Erkiteken si maka permakan-permakan enda pe enggo seperti, gua gelar, seperti mengalami gitu pertemuan dengan Sang Ilahi. Mengalami pertemuan. Ijumpai Dibata ia arah malaikat-malaikatna. Jadi ini sebenarnya menjadi dasar, menjadi, kai gelarna, menjadi basic jabu si erberita. Apai jabu-jabunta si enggo mengalami perjumpaan dengan Tuhan, mengalami secara pribadi pertemuan dengan Tuhan, lanai pe isuruh kuakap enda, enggo kita erberita lah. Enggo erberita karena sudah ada yang mau kita beritakan sama orang lain. Ugalah ninta ngatakenca pe, ntabeh bas sada pajak nasi man, adi langa bo kita pernah man i je. Mesera siakap ngatakenca. E maka harus nge lit pengalaman. Nah, e maka si peduaken, erberita labo erkiteken isuruh. Aku kunen mulai ayat 8 seh ayat 20. Malaikat tidak pernah menyuruh permakan untuk melihat apa yang mereka katakan untuk permakan. La pernah katakenna adi la kena tek nen kena, la lit atau nen kena, sendah enggo tubuh begini-begini. Kalian lihat aja ke sana. La lit katakenna bage. Dia cuman ngomong, sendah tubuh Juru Selamat man bandu. Keriahen si tuhu-tuhu enggo seh ku tengah-tengahndu. Ia me si nelamatken kam. Jadi permakan tidak ada yang menyuruh. Ia saja nge, itulah karena ada pertemuan tadi. Jadi ada ukur ersuruh, ayat 15, "Ota kita lawes." Nina je, "Ota dage sinen kai si ikataken malaikat ndai." Jadi ada, kai gelarna, ada sebuah energi yang menggerakkan mereka untuk pergi melihat apa yang dikatakan oleh malaikat. Berarti erberita itu adalah untuk, gua kin ngatakenca, menumbuhkan rasa keinginan orang lain bertemu Tuhan. Memang ini. Bage si ilakoken malaikat enda man permakan. Seh maka turah ukurna untuk merealisasikan, melihat gitu. E maka si peteluken, seh kenca ia i jah, si dua hal adi dat kami jenda erberita enda memang man banta pe, man Siberitaken kita pe, e kap idah kami si ilakoken permakan. Bage idahna anak ndai tepat seperti yang diberitakan oleh malaikat. Ia pe megegeh. Ih, tena. Jadi kekuatan imannya itu yang tadinya masih iman menjadi terealisasi bage. Menjadi nyata. Berarti kalak si erberita, apa yang dia imani ketika dia erberita akan menjadi nyata sama dirinya. Maka perlu erberita. Iman kita terbukti di pemberitaan kita. Kita yakin atau tidak bage. Adi rusur siberitaken Tuhan e luar biasa, punya kekuatan luar biasa ninta. Pas kita erberita ada tantangan, teridah Tuhan e luar biasa, kita pe reh gegehna, kita ka erberita maka teh kam. Inilah permakan tadi. Dia pun, wih, nina. Enca dung alamina berita ndai, alamina realisasi tentang berita ndai, maka katakenna man Maria ras Jusup. Ini kan pemberitaan pertama. Ini pemberitaan penguatan bagiku, menurutku lah ya. Kenapa sama Jusup dan Maria permakan erberita? Dia yang mengalami, coba min. Aku luar biasa kak kuakap refleksiku jenda. Bage nina ndai malaikat-malaikat, nina Tuhan arah malaikatna kerna anak si tubuh enda. Padahal sebelumnya pun, waktu Maria ngaloken maka nggit ia ipake Dibata datken pasu-pasu tubuh i bas ia nari Jesus, e pe enggo metehsa. Berarti berita itu pun penguatan pun berita. Perlu kepeken enda silakoken permakan enda. Dia pertama erberita sama Maria ras Jusup. Luar biasa ya. Menguatkan orang percaya. Gelah ola nai nila. Seh maka Maria terefleksi bas pusuhna. Ih, nina, iukurina mbages susunna bas ukurna. Itu yang dilakukan Maria kali kedua. Kali kedua ini, susunna bas ukurna. Maka luar biasa ya. Jadi erberita itu bagi kita, bagi orang percaya yang lain pun perlu rupanya. Supaya kita pun dikuatkan, dinyatakan iman kita, orang pun dikuatkan, dinyatakan imannya, dipertegas. Maka si peempatken. Nurikenca man kerina jelma permakan ndai. Katakenna ka man kalak, la kapna bias. La kapna bias Maria ras Jusup ras dirina saja. Kerina kalak si lit i je pe katakenna. Seh maka kemamangen kalak megiken berita e. Berarti kan sukses dia menceritakannya kan. Bagus retorikanya gitu kan. Bagus isi ceritanya dan bagus cara menceritakannya. Berita si Meriah, mejile carana meritakenca, mejile isi beritana. Maka meriah. Sikap isina, sikap carana. Maka mamang ate kalak kerina. Adi banci min Berita Si Meriah e membuat suatu pembaharuan, si erbahanca kalak si deban pe tertegun melihat. Tertegun melihat. Maka nada kam dung ceritakenna ia pe meriah ka ukurna mulih, lang lit kakak jelma dekam ceritana ngenca mbuai. Nanamina lang kalak enda dekam permakan enda mulih pe ku rumahna rende-rende ia. Itu, muat berkat ndai dia membuktikan gitu kan. Ih, tunggu lang, tuta lang, gitu do. Kayaknya serius gitu. Pulang. Oh, rende-rende ia. Pujina Dibata. Beginilah orang bersaksi, bercerita atau erberita baru cocok. Rende-rende ia. Idah bas geluhna nari memang senang ukurna bage. Bage kira-kira kekelengen Tuhan. Bagem dage i bas bahanta si pepituken enda. Enda endingna. si buat baginta kerina i bas wari-wari, seh terakhir kita harus erberita. Berita keselamaten. La gia bagi keselamaten si baba Jesus, setidakna orang yang ada di sekitar kita merasakan kenyamanan atas kehadiran kita, merasakan penguatan iman erkiteken bahasanta, merasakan ketenangan jiwa erkiteken ide-ide, masuken-masuken si ibereken kita man bana. Jadi misinta missio Dei. Kita datang seperti Allah hadir bagi setiap orang yang ada di sekitar kita. Oke. Nyaman, tentram, selamat, damai sejahtera orang-orang yang ada di sekitar kita. Bage ia, adi jabunta jabu yang mengemban missio Dei, pulung bage sada jabu, asal je jabunta, mis terwarnai ia kerina mehuli mejile. Begitulah kira-kira. Jadilah kita jabu-jabu si bermisi, misi keselamaten i bas Dibata nari. Bujur.